Muryo bamasaba bali nga wabwe kumwenyoko kukhwakana muprogramu yeffe Lumasaba to the world. Ari shaluno netseni iprogramu yino shaluno sili ye khumbona mumoni ta nenga ngana khukendela atwela khulekanile isambo yesi khutekhamo tsinyenyi tseffe ifwe nga bamasaba. Tsinyenyi tse shalelo khutsa khutekha kamaleya. Khutekha kamaleya sindu balala basilanga sisyangu ne waliwo ela basilanga situfu sibasumbuwamo. Ari iwe nga wamanya imbawo bubi ta nenga ukhamanya ta nambasa nga wabone iprogramu yino namwe ividiyo yino unaba mukhoni shesi uneyika ukhwama shalelo wiyike isambo esi batekhamo kamaleya musambo indayi kang'aa kabamo silisa amala kalakhurera kho biyangafu ta. Ari nga wafunile kamaleya kamomu, unyowa wakasanya wakalekha mumetsi khutumisa tsinyanga nga tsisesaba. Ne siba silayi nga wamanya ori utsa khukatekha kumukamba, wasokha wakasanya angolobe ukasanya angolobe kumukamba kumutikhinyi kaba kawole bulayi wakasinga busa. Ari lwanyuma lwe khukasanya, usinga nga wobulakho bwe khungaki bulange kamakhobolyo. Lwanyuma wakakhalakamo nga urusamo tsinyengo lwekhuba nitso tsa'andalala sitsilikha ta. Ukhalakamo namwe ta utyenurakamo mubusinza bukekhe. Ari nga wamale khusinga khukhalakamo wara mufuluya yowo indayi. Khale khwaba batayi barambisatsaka tsisatsi, wara musatsi yowo nari ese shalano nza khura mufuluya nga nimubone muri. Ari nga warere mufuluya watsukhamo kametsi ke sipimo waramo kumukhelekha nese narambisile magadi. Babandi barambisa shesi balanga bari soda ash namwe baking powder. Ari ese nareremo magadi nenga khalekho khebulila namwe akhaba lelo nenga ingo eyo mushalo babandu barambisa kumukhelekha. Kumukhelekha kwowo okwinikha bulayi wakhelekha wakhombakho ola kwarafwile namwe sikwarafwile ta, kwarafwile bulayi namwe ta isho nasho khakhubarire mbokesakho ingeli yebakhelekhamo kumukhelekha. Nenga shano khukane she khurambisa magadi namwe babandi shesi barambisa soda ash mulange baking powder. Wamala wara khumulilo namwe ta khumayika watutubisa khumala tsindakika nga kamakhumi kabili. Ali lwanyuma lwe khututubisa nga ninomele khututubisakho tsindakika nga kamakhumi kabili kari. Ali bwara mumayito. Nenga khura mumayito, ukharamo mayito busa ta, wakhile khumurokela musindu isindi busa, warokela elala bulayi khutakhulekhamo kamawumba ka mayito ta. Akhaba khutsukhamo maleya kowo mayito, uli ni khubona ori ukululamo ubona ori tsinyenyi sitsibamo kamawumba ta, namwe mayito uwumbile, uli ni khutsa nga okululamo okululamo buli imbuka, no mayito alobe khulala ta. Lwanyuma lwe khura mayito mumaleya kowo, khendesakho kumulilo namwe bombesakho orusamo tsikhu oba ta nga orambisa gasi khendesakho oba nga khotekha khusigili urusakho kamanda kamalala wakhendesa kumulilo kwaba mukekhe kamaleya kowo kalakhulala ta. Arawo katutuba mbola mbola khutumisa tsindakika nga kamakhumi kataru nekhuyilila atwela isawa ndwela eri imala imalile ela bulayi bubwene buri tsinyenyi tsyowo tsaba tsayile. Ari nga wabona ori tsayile, ramo kumunyu oba ta chumbi. Musipimo sikhabiririre ta. Nenga sino osikhola nga tsinyenyi tsisili khumayika namwe ta khumulilo lwekhuba bukhafu bwe kumulilo okwo buyetakho kumunyu namwe ta chumbi khunoka bulayi mumaleya kowo oba ta munyenyi tsowo. Ee, ari inyanga ye khufulundula nenga wamanya ori otsa khubikhakho namwe tsinyenyi tsosi tsana otsa khutsibikha onalya khale, siba silayi warerura wabikha andu alayi nenga siwabimbilekho ta lwekhuba singa ofunikhilakho isuya eyo tsinyenyi tsowo tsinyala tsakhwonekhakho khangu. Nari ise ngeli isi nza khulya ee nafulundulekho etsese bona bona nga tsifwana. Aha, ako kabele kamaleya kefwe khukhwama isi ukafuna kali kamomu wakasanya wakasinga wakatekha waramo mayi tu wakula ah watabulawo nambasa nga wamukenda walondelele bulayi oli ne shesi wiyikilemo lunakhu lwe shalelo. Khukhwosa lunakhu ulundi, Wele alinde.